pay lang ti amam anak ko. Wan nga rod, nanang. Ay na, sumangpet la dayay. Talaga ang madurab ko ti subsob na. Ha? Naguyong kay magtat, nanang. Sino ti saan ang makapungtot iti kasjay nga ugali ti amam? Awan pa'y met ti aldaw asaan ang marabyan nga agawid. Ti awanan bain a talaga, ha? Ala, gusto, nanang. Sumangpot mo dayday madamdama. Urayin tayo laeng ka de. Amangan no adala di magasan na. Di magasan nga bagbagamag. May sakamag. Anya? Ad-adamanin ang makapungtot kayo, nanang. Panawan kay man laangan. Papanam ngay pare. Sanday pa na ibos dyan arak ngayon inuman tayo. Ay, pasensya kan, pare ha. Sa nabalita, nakita gaya ka na kayo? Jack mabalinti, marabyan kahit. Ha? Amumatay, nakauy-uyong ni baka ka. Advance una, di pa nagpampanuno na kinuha. Tunggal marabyan na. Ibaga na, nga da ka no babae. Ay, anya laki din ta asawam. Kunak laki din nun ikat nanday dyan nga ugali na pare. Ay, saan pare? Kimaro pa ikidiita na. Ala, hingga nga rin pare. Narigat mo, no marabyan kang agpay so. Amangan no isula ang tiga po, ti pagapaan niya. Apdaw! Nagsayaatan, tanasurutan pa'y tidalan anagawid si Katuryong. Ha? Agasam dat, nakainom ka anagawid idikalman. Sa ita, nakainom ka manan, inton bigat, uminom ka manan. Unay kan bakit? Saan ka kumamit kasta ah? Saan ak mo't nagbartak iti kasta unay? Di na pudno na ado ti arak nga impasangod di busmi itinalpas ti trabaho. Ngam hindi na ibusmi di may sabutay, nagawid ako na. Anya, Ngamin, jak kayat nga agungot ka manan. salbag ka talaga. Siguradwam lang adagiti katrabahuam ti kainumam, ha? Anya? Anya mo nanti bagbagamam. Ha? Maamwak lang nga da babae aka inuman niyaw. Ha? Ikalit ko naktumag. Mawatam! Oy, aldawan. Apay asaan ka pala ang abumangon si Katuryong. Bangon! Unay kan pa kahit. Ay, nagsaba pa ilang, maririingin na kaon. Ay, katamangan no agur-urayan ti babaim. Narigat mat no iso ti agur-urayam. Anya? Ala, bumangon kan. Uray saan kan amamigat. Rumwar kan, tayay latan babaim ti pamigat mo. Ay, unay kan. Nalabas mo dahi ta pa nagsasaom kanya akon. Toho, di ka man nagpamarang awan aramid mo si Katuryong. Ang mga numadurab ka bigbigat. Ala, bumangon ka, tarumwar kan. Anya? Ay, pasensya kay kuman, Uncle. Di tuya kon nga umay makikape. Ay, awan na nyaman na, kaanakan. Apay, nagapa kayo ka di man ay ngagasawa. Uncle, saan mait? Awan mo ti madingar aramidag. Nilabakat ko ti kanayon na mga apa kanyak. Anya? Kanayon nga atapon na nga da babae. Ay, kunak man nun na ikat nanday dyan nga ugali na. Saan kaya Uncle? Kimaro kat itan Oo, nayang nga asya. Sana nasayaat na dyan nga aramidin na. Awan ti nasayaat nga ipaay ti panagat atap iti asawa. Nang rona na wang magkinapudno na. Day takot nga rod, Uncle. Kanayon ko nga ibagakan ko na. Awan latta. Ay, nalabas mo ti asawam turlaw. Nalabas ti panagimimon na. Unay kan, kumare. Apay, masigurado nga adasaan anasaya at nga aramida nila kay mo. Ay na, wen kumare, masigurado nga da babae na. Babae? Kaya't mo asawan. Aduda. Ha? Ay katuan, amok, saan lang amay sawen no doa ti babae ni Turyong? Unay kan, kumare. Saan kumamot akasta
Amok ka nasingpot nila kay mo. Di na maaramid day ta atap mo kan kwa na. Ha? Ay namare, amok ti asawak manipod dapan aging gat ulo. Iso nga amok ngagbababae day jay. Aniya? Ay naku mare. Tapno saan nga ron nga agsapul ti asawam iti daddo maababae. Surusuruhom kumamot ni agdalos iti bagim. Agpapintas ka. Iti kasta, confident ka. Asaan na ka nga isukat nila kay mo. Mare, Pudno ti ibagbagak kumare. Agdigos ka, kan agpabanglo ka. apay, iso ka ding agbababae ka, gaputa makitam adyakon maasikaso ti bagik, kasta ka di turyong. Anya, matday ta nga ibagbagamon bakit? Ay naturyong, dayta pa nagrup-rupam, amukon, mariknak ngadda babaim ka. Na. Ay una yan. Pangasiman bakit? No awanti bagam, panawan nak ditoy. Ang mga nun niya peti maaramid kukan ka. Anya, dayta ti paglaingam, ngamin, guilty ka, iso apud no atalaga ti atap ko, adda babaeng. Inton kuan pinaypaisok lang ron. Anya! Agbabayak man langay. Total, isumot ti kanayon nga ibagam. Di iso ti aramida. Unay mo tindi asawam pare. No siya ti ka. Amangan no anyan ti naramid ko. Nang runa no kasya na bambanno ka. Sakit isot isabsaba na. Ay, makarama na. O nga rod, agtep-tep-pilak lang. Gapot ajak kayat nga aga pa kami pare. Sa bagay mo kidiya pare. Ngam nasken nga ikam ko mati pagnakman na. Iti kasta, may kat na ti kasya nga ugali na. Ay, Makan ano si ti kasta nga ugali ti asawa pare. No siya ka di oray di tana. ikak to, iti pagnakman na pare. Nasaya at na nakasangpot ka na kay. Apag iso, nakaluto akon, mangantayon. Ha? Ay, ikaw, mga kailatan, nabsugak ngamin. Anya? Nabsugak pa'y bakit? Nakan kami ngamin, iji balay na boss. Kasangay ngamin ti anak na ita. Anya? Ti ko namkit de, nabsog ka iti babae. Anya? Siguro, naragsak ka manan iti babae man niya. Anya ka din na ita nga ibagbaga maya. Ay unay kamutin. Nabsugak kunak, tanangan kami jayan da boss. Ita kasta ti ibagbagam. Inlut-lutuan ka iti naimas asidaan. Ngam saan ka gayam amangan. Ala, pumanaw kan. Mapan ka iti ayan ti babae. No isaw, panaw! Baglakit din. Nasaan kay pa nakaturog tata? Wag, saan pa ay? No kastoy sa anak pa makaturog. Agdengdengaga iti drama iti YouTube. Drama? Wag, tayo man drama ni Dan Match. Hanya laki din. Ay, maglaliw-liwa ka. Nasayat no kasta tata. Dituyak pa man la makiturog. Apay, nagapa kayo man iti asawa maya. Ay, awan tata. Gaputay bagakla nabsugak. Isuak, kunak ang mga dalatan iti anak may. Ngunay, kasta una yun, tipungtot na. Anya, Ibagbaga na. Nga iso kano adyak mangan, gaputan nabsugak kano iti babae. Ay, anya laki din. ay, una yan na talaga. Nalabas na talaga ti asawam. Managipapan. Huwan nga ron tata. Jak amo no niya ti aramidakin ko na. Tapno may katikas din nga ugali na. Anya? Kasta ti inaramid mo kinilakay mo, kumare. Wen mare, nagluto ak ngamin iti pangrabyan mi. Sana ko naasaan amangan gaputan nabsog. Ay, nagungeta ka. Aniya? Iso nga amok anabsog iti babae. Unay kamutan, kumare. Saan ang maaramid nila kay mo daytaken ka? Kunak manan. Ala no itultuloy mo pa'y daytang aramid mo. Amangan no pa'y paisun na lang araw. Gapulang iti dayta pinapanaw mo di balayaw. Anya kamutan? At nagturugan ng araw. Ha? Daka mo ah. Ngam masigurado.
Napanday-day iti ayan ti babae na. Aniya? Anya? Saan ka naturog iti balayaw, baray? Saan pare? Nakituro ka, balay da tatasyukoy. Anya? Siguro, nagapa kay manang gani bagamaw. Gusto ka, gaputa jacket ti mangan, tanabsuga ko na. Ngayon na, ibaga na mo tanabsuga ka no iti babae. Ah, anya? Ay, nalabas, may. Ay, na yun ti asawang baray. Nabsog ka iti babae. Anya nga ti kaya nasawan. Ay, salbag kita na ita. Jakman amukin ko na pare. Ikam nga minan ti pagnakman na, pare. Ang mga nun, nakarkaron tupay, taramidan na king ka. Ne, apay nga ungat kayo manan, nanang. Kasano asa anak ang makapungtot? Aw-awagak ti amam, ngam babae mat ti simungbat. Aniya? Ay no! Talagang adda babae ni Toriang. Tiyawanan baing nga mam. Talagang sakit di maputed. Bagi na, tapno sumardangan iti kinababayro na. Aniya? The number you have dialed is either Aday ta. unattended or out of coverage area. Nangagma. Please try your call. Uwan nga agpaiso niya. Babae matinagsao. Pagawid ka lang, Toriang. Makitam at talaga. Awanan kay ibaen. Laklakayan kan nga maalampay lang tag babae. Tinong panak mo latan. Anya di kayat mo? Maragsakan na hindi pa nagbababaen. Anya ka din tayo kay bagbagam. Nabambanuga ka nagdapo iti trabaho. Kastakit din tayo ramidam kanya. Tapno ang mom, aw-awagan kay di kalman. Ngam babae ti simungbat. Ah, Oh, di ka man aging diding awan ang muna. Amangan numadurag ka. anya. Ala amin akaws mo. Agtalaw kan. Naa. Kung naklakit din no ipampamaysam ti oras mo iti trabaho, ngam saan mo't gayam, day talabukod mo pagragsakan di amaw. Ay, Jack Amon no niya ti mapaspasamakin ka. Di, anay ko. Awanan Anay. si adupay asao ko naknay. Ala amin akaws mo, tagtalokan. Mapan ka iti ayan ti babae no isaw. Tapno magnak ka. Apay nga nanang. Pinapanaw yung mutlatan ni tatang. Bayam tapumanaw. Uray saan pa'y kit din nga agaw awid at yawanan bain. Aniya? Amam ababae ti muna. Aniya? Ala, ingkakit maturugan. Saan aday jeng amam ti pampanunutab? Papairun tumulang? Anya ka din dahi tangar aramidam iti asawa, Mari. Ha? Pagnakman na mare. Kasano ajak makapungtot. Aw-awagak ti cellphone na. Ngam agasam, babae ti simbongbat. Aniya? Kayat mo asawan. Pudno ti atap mo, nga da babae nila kay mo. Ay naku, adda mare. Agoray ka, awagak nila kay ko. Din ka ma? O sige man nga rod. Aha. The number you have dialed is either unattended or out of Aday ta, coverage area. nangag mo mare. Aniya? Ay na, si kansakit din ti madurab ko, kumare. Ah, Jak mo, no anya ti maibagakan ka, Mare. Ti kayat asawan day ta. Saan ang makontak nila kay mo? Out of coverage nga raw. ha? Diyos ko, paawidam nila kay mo. Uray padasan ta. Idapak tayo ti cellphone ko. Saka ang tawag. Kastamot lang di sumungbat. Anya ka matan. Anya? Pagat atapam laang day tao nga awam matdakas nga aramidan na.
Day, si kamot gaya masyang. Itaman pa nga may ka dito'y balay. Wen tata, damagak la ko man no adda dito'y nilakay ko. Ha? Manungal daw nga minon asaan anagaw away. Daka mo no sa dino ti ayan na ita. Ay, basol mo mutlaang. No apay-api manaw ti asawam. Day ta ugalim nga main. Day ta panagim imon mo wanay dumduma. Ha? Ikatam nga minan, day ta nga ugalim. Kanayon mo ang pagkatapan ti asawam nga da babae na. Sakit pinapanaw mo. Anya nga ita, sapsapulong mo lang. Tata. Awan tinasayaat nga idan ti panagat-atap kung panagim imon. Mawatam, asyang. Awanan ni Toryong. Simuro ta ni ti babae na. Impay-paysunan ti kanayon mo nga ibagbaga. Ay saan tata? Sana punto na ita. Saan? Ay, huwag ka ayam. Inton umay asabado ti aldaw ti panagdadalos iti kalsada, bakit? Wen nagpaisaw lakay. Sino nga iti mapan ka data? Ay, si Kaa. Agam no, mayato na ito si Kikaon, Saktaon. Noon lakay. Nakababain mait no awan ti mapan ka data. Amangan no adda may ibaga dagiti kapurukan. Ay, wine. Sapay naglalain na agri-rino kwa. Wen nga raw. Di dala maawatan ti bakit kan lakay. Ay naapaw. Nay, adda kayo pa ilang ito isang wanan ti balayaw. Kagawan. Ha? Nagmayat pa ilang ti panagkapkapi yamay. Kawan! Kung naman no itangal do ti panagdalos tayo iti kalsada. Kagawan. Kawan pun siyaw. Itangal daw. Umuna kailatan iti pagrugyan tayo pagdalusan. Sumarunuak taw, kalpasan di pa nagkape. Sige nga raw, kagawan. Sumaruno kayaw. Wan pun siyaw. Di kay mananagan. Umayak nga umay. Anya? Nalabsam ni kagawad nga agkap-kape payla ang ije balayda. Waing, kuna laki din no iso ti mangidaulo kada tayo. Sa magayam. Adda pa ilang ijay mo. Nagmati di 4 na jaw. Nagmati igupan na iti kapay. Una yan ni kagawad. Maring ano po nung nga umainton maramdaman. Patsyo mo dayjay. Mamati aktulaan nga no addan asim mangpot. Ngam no kastala ang asao-sao. Ultimo. Huwag nga raw. Nuapay makas yan ni kagawat. Tunggal adda activity tayo dito'y purok tayo. Imbis nga iso kumating mangidaulo. Samay. Kagawad na raw di dunya. Sikam. Day, apa yan? Anyat oras saan gumawan pa ilang ni kagawad nita. Huwag nga raw nana. Naku nana itaya sumaranaw. Nga mawamit tayo. Hay, awan, agdalos tayo latan Saan tayon anam namaan nga umayday jay? Amangan no saan pa'y analpas ti panagkape na. Ay nauna yan. Kanayon, Matt. Tunggal adda matrabaho dito'y purok tayo. Iso ti numero 1 nga awan. Ngarod anya ngay ngarod kat kagawad. Baybay ang tayon Ay sana mabalin San aga po takagawa tirkas giant teraramiden na. Pagsasawak dayjay kung aktuma. Uray pa'y kagawad, uno presidente. Pagsasawak nagsasadot damat ngamin. Kitain nyo. Nalpasan ti pa nagdadalos. Ngem, awan pa ni kagawad asin mangpet. Ay, wan ngarod. No anya ayatin nakakumikuman naman Ay, masabat ko la dayjay. Baybay amon bakla. Saan na bale? Nalpas mutin ti panagdalos tayo. Well, hindi may di na panalawas. Iso, tinagko na nga iso ti mangida ulo kada tayo. Ngem iso mati awan. Ay nabay amon. Amangan no agsin nung bat kayo pa'y. Gapulaang iti saan na ayo umay. Saan nga may ni kagawad di tapakay? Saan nga road lakay?
Urayan milakit daing. Ngam saan mat nga imay. Ay, ada siguro na panana ah. Awan, tanalabsan ni Punsyo itay bigat anag mayat kanaw ti panagkapi na sangwanan ti balayda. Ah, Kan imbaga na kanaw asumarunaw. Ngamawan mag. na, ibaga na, ngay suti mangida ulaw, ang isumat ti awan. Wan nga raw lakay. Ay na. Nukas jay na kanayaon. Saan kun ngay butos inton umay apa nagpipilay. Ay, uray siya. Andayamot kas dya kagawan. Agsadot-sadot. Ang amdo na pagsayaatan ti barangay. Ay na, sana mabaling nga awan. Nasaya at nasabat kayo kagawad. Ha? Agur-uray kami nga umay kayo idi nagdalos kami ide kalsada. Ngam saan kayo mat ngay may? Ay na, pasensya kay kuman ha. Imbaga kinipunsyo aso maruno ah. Ngamjak matan nakaumay. Ha? Idinalpasak ang nagkape. Naiturog ko matan. Anya? Makapatuglap mat gayam de kape akin napet. Isu asaan ako na nakaumay. Saan na bale? Umayak to, inton sumarunong agdalos tayo. Promise! Anya? Isalbag ang kagawad. Nay, apayan nakastati bagbagam doon na. Mabuisitak nga rod. Agasam, kunananay. Iso kanu asaan anak ko umay idinagdalos tayo. Gapo ta nakatuglap kanu kalpasan ti panagkape na. Anya? Kastatim baga nakin ka? Katuan, nasabat ko itay ijay kalsada. Ay, makadadaol iti aldaw. Ay, nyamot hindi kagawat. Samot nga umom tiras rason na jaw. Un nga rod, nga mala ah. Para makita inton umay apa nagbubutos. Nupilyan pa'y laang dagiti tattao ngay butos. No siya ka makaibubutos mo. Ibagak to may makaturturuak intong pa nagbubutos. Oh. Una, tapno maamiris na dayjay ngay bagana. Anya, kasta timbagan ni kagawad kiniduna. Weng kanaw nana. Nakaturog kanaw. Kalpasan ti pa nagkapi na. Iso asaanin na nakaumay din nagdalosan tayo. Ay una yun dayjay akagawad. Ay nyamot ang ditas jay apa nagrasrason na. Weng nga raw. Kaslamot din ubing ni Duna kasarsarita na. Takas jay timbaga na. Hirwam na ati kasdi nga ugali na. Kita agno dapay mayat ang mangibutos kan kwa na. Inton umay apa nagpipilay. Ay, no siyak nana. Talaga saan kong ibutos ni kagawad nita. Saan mo anasaya? Ati ugali na. Ay, diawanan pa'y nakagawad. Iso asaan nga imay, gapo, ta makatugtoglap una yan. Wan, dayta timbaga na kanyak idinaminsan ang nasabat ko. Awan sir, bina ang kagawan. Wan nga rod, kunaklakit din no nasaya at ti ugali na. Saan mo? Sana bali umadanin ti pa nagpipili. Oray siya, dakayatin nga ibutos ni kagawad nita. Nagsadot, kantila iras-rason na no kwa. Ay, masabat kung tulang dayjay. Talaga ang makangagkanyak. At nagayang manin maangay a clean up drive inton umay alawas. Wen ka no nga rod, ngamjak makaumay. Adda na patid apag nak ijay nga aldaw. Kastaya. Uray siya. Sana mamapan. Bareng no makapanda na isingken bakla, tapno adamit kadwada nga agdalos. Mapangkanukin ni kagawad. Nasaya at no kasta. Mapan tamo na nga umadanin ti pa nagpipili. Ha? Pakitang gilas manin Kaway. Uray asino ma politician na. Aramidin da amin nakabailan da. Nang rona ka umadanin ti eleksyon. Ay na, oray pa'y gagat na amin agagat. Apay, ibutos ko pa'y aya, sanon. Ay uray siya.
Saan ko talaga nga ibutaos? Uri agan anaw, o. Pulos mo. Nay, da kayo magayam kagawan. Ada kayo mat dito isang wanan ti balay may ngagpidpidot iti basura. Ha, well, nana, makitak nga men, kat ano ti agkaiwara a basura. Isuan nagalak mo tan iti sako. Sako, ti agpidaw. Ay na, itaman pa'y aramidam day ta kagawan. Gapu ka day ta umadanin ti panagpipilay. Ha, saan mat, nana? Sigod mat nga aramidak daytoy saan na ya? Anya sigod nga bagbagamot kagawan. Ay na, uray agan ano kay ta. Sanda ka akayat ngay butos, mawatam. Ha, ay ni nana mat. Agpidpido taklang ngarudan iti basura dito isang wanan ti balayaw. Ngam kasta pa'y lang ti bagayaw. Ida isa nakastatar aramidam. No pa nagdadalaws, ibagam asaan ka nakaumay, gaputan nakatuglap ka. Sa ita, ultimo matan dito'y arubayan may. O may kakitday, nagpidot iti basura. Kanya lakit day. Ay na, agin si Singpit man ni kagawan. Kaputa umadaning ti panagbubutaos. Wan nga roda, saan namat asigod nga aramidin ti kasjay. Ura ka na naw. Diyak kaya nga ibutaos. Ayuray siya, diyak kayatin nga ibutos ni Nita. Sa laagin gagagat ita. Nga miday, sadot namin asagaw. Tayo na yan na diya kagawad. Ay, uray pa'y umay dito unag ti balay nga agdalaos. Diyak lat tayo butaos. Anya, napan ni kagawad Nita, ide sangwanan ti balayo ko ng bakla. Wen, imay nga da imot na asa ako. Ang pidpidot iti basura. Itaman pa'y nga aramidan na daytang. Agpakpakitang gilas, Ta umadanin ti panagpipili. Ay na, uray agan ano, diyak kayatin nga ibutos. Nagalas ti ugali na. At dayamot kagawad asaan ang makatrabaho, gapulaang ta nakatuglap. Ha? Naimbag ta saan nga imay dito'y balay. Ay, urayam, ang mga nuumay inton bigan. Ni, da kayo gayam kagawad. At damat bunang kansako nga imot nyo. Wando na. Umayak ko magtabas dito isang wanan ti balayaw. Nasamok nga mindot. Anya? Uray sa andak at tulungan. Kabailakmat nga ramidan kat. Ay nakagawad, agbambanog ka laang. Bayamon nga uray na samak. Ha? Italaang akasta kayo, gaputa umadaning ti eleksyon. Agin gagagat kay manan ako na. Nagsakit matanday ta pa nagsasaum daw na. Saan kumamot akasta Anya, apay, namnamaan nyo kadipay laang abutusan da kayo dagiti tattao? Idinto takasta ti ugali yo? Ha? Uray umunag kayo dito'y balay mi. Kirkiran nyo amin amabalin a kirkiran. Saan kayo nga ibuto? Aniya? Well, Punsyaw, dalusak kumaday to'y sango ti balayo kat. Amok ngamin amakumikom kayo. Isuasaan niyo ang masango at dalusan. Apaw! Nagana sa inyo. Ang lalaki day. Naimbag man, saan kayo nga agtuglat? Ha? Araramidin nyo lang day ta. Tati kaya yaw, kaibotos da kayo manay, dagiti bumarangkat. Ngam nagbigdot kayaw, oh. Aniya? No ti pa nagkunayaw. Maala da kami iti pakasta-kastayaw. Ay nagbigdot kayaw, kagawad. Sa kayo mga lanasing po, ita pa nagbubutos, oh. Intong malpas iti eleksyon, agtugtuglop kayo manay. Ay ure awam Aniya? wine, oh. Awan serbiday ta kinagagayaw. Tadala ang mitchimpo na. Ay, mayat. Nay,
Anya day taramraman ng Uncle Claraw. Suka! Anya laki day ng Uncle Claraw. Ramanan na amin na makita na. Rina manak lang no na alsumela day ta suka. Suka nga raw di nalsaem. Mabisinak ah. Kasla kayat ko ti mangan, mokong. Ay kat income mga anin Uncle. Narigat ti mabisian. Portaman kanakan. Igatan ko iti kanek. Ay. Sakpay mutlaeng ti pagdawatan yung awan ti makukwarta na, Uncle. Sapay mabisina kon. Kasla fried chicken ti panagkita kenta. Anya? Ay, bastos! Apay nga inagkam ti pingping kaw, Claraw. Ha. Ay, rin naman aklaan. Noon na tiraman ti pingping mo, Marcelina. Ay, sinalbag ka. Ay, anay ko. Kapag nagtapis ka ngay. Ha? Awanan ka iti baing. Agtatakaw ka iti agak. Ay, anay ko manan. Husto na. Ay, napirsay san tilapayag ko. Ulitin pa'y maminsan tinaramin daw. Pusyak amain ang ipon ba? Anya! Basol mo mutlaeng. Ano tinapis na kanina na Marcelina, Uncle Claraw? Rin naman aklaan mo ti pingping na noon niya tiraman na. Kahit anya nga itiraman ti pingping ni Nana Marcelina, Uncle. Ay, napgad. Anya? Napgad. Apa anak ko na yun, napgad, Uncle Claraw? Ay, jesa matlingat na tinaraman na. Anya? Ne, agmerienda kamat dito'y tersena, bek. Wen tata klaro. Kalkalpas ko lang amin ang naglaba, iso nga imayak nagmerienda dito tersina. Ramanak man dahil inumam ako. Ay. Ay, Itangad mo matantin ino magtataklaro. soft drinks mo't gayam. Nagsamit. Makuton ti bito ka. Anya, amom lang aro din a soft drinks tin ino magtataklaro. Ay, kas tagayam ti raman na. Kas laraman ti soft drinks. Ay bayadam na iti a soft drink. Jak kayat nga inuman, tanaab-abang matan di bote. Naku na bayadak. Rinamanak lang mat no niya ti raman na. Kat soft drink mo't gayam. Anya? Apeng nagreklamo ni Beth ita iji tersina, Uncle Claraw. Yak manamukan ko na. Di kan agin di amaw, Uncle Claraw. At dalaki di inaramid mo, pinagbabawal na tiknight. Anya pinagbabawal at teknik. Rin naman ang laki di pingping ni Beth Iso nga reklamo itay, Uncle. Saan mo't akan-akan? Rinamanak lang di meriendaan na anak abote. Kahit anya nga iti naramanam, Uncle Claraw. Soft drinks mo't gayam. Anya laki dahin, Uncle. Amom lang aro din tiraman ti soft drinks. Agpalaw kayo manayin ako nak. Aglakla ko kagayam iti banana kyo delya. Wen tata, Claraw. Naimas mo't laday ta. Naimas tata, Claraw. Ay, traman na ngay. Basta, naimas ti banana kyo, tata, Claraw. Nang runa no kaluto. Ay, ramanak man, no niya ti ramana. Ay. Bayadam day takinan mo, tata, Claraw. Nagsamit. Makapadiabetes. Bayadam nga rud tata, Claraw. Api abayadak ngay katrina manak lang, mat. No niya ti raman, ti banana kyom. Ay, saan mabalin, tata, Claraw? Nasken abayadam ti banana kyo. Fritis lang, day jay. Isungawan bayad na Anya? Siya ti siningir ni Delia iti lako na banana kyaw, Uncle Claraw. Di ka kanumot nagbayad. Apaya binayadam kat fritis day jay. Rinamanak lang, no niya ti raman ti banana kyo. Awan ka no ti free taste, Uncle. Ada? Awan ka no nga road, Uncle. Ay, ada ko na nga rodin eh. Asinaw, tinagkuna mabalin ti free taste. Iti lako ni Delia banana kyaw. Siyak! Ada libre araman. Unakan ko na. Anya laki dahin, Uncle. Dinto pa'y ibaga jaglaklako iti banana kyaw nga da free taste na. Si kanto laki dahin na customer laay. Ay na. Mayat ti agkapay. Makapabang arik na. Madama ka ba't nga kapkapi dito itersena, Marcelina?
Wine, klaro. Anya day ta kapip. Imported. Saan? Ginatang ko lang igay tirsina ni Sweetie Dems. Anya ramanti kape. Napait. Nan, umigo pakman iti kape. Ay! Sinalbag ka, klaro. Kinapimatan ti kapkapyal. Ay, naimas gayam. Ay, Naimas tarupam. anay. Abi nagkatos ka kay Marcelina. Di ka lang babaeng. Makikapkapi ka iti saan mo mag-akapay. Ay, rin naman naklang. No, anya ti ramanti kape. Ay, anay. Ay di ka man, klaro. Laklakayan kan. Di mo pailaan mo tiraman ti kapay. Ay salbag ka. Kukwa mo day ta kapay. Inababa mo ti basaw. Ay. Pengil ilutom day ta tuktok mau, Uncle Claro. Ay, nasakit mo kong. Apa na sakit? Kinatusanak ni Marcelina. Kasla ba to ti katangken di ramay na anang katos kanya. Anya ngamin ayati naramid mau, Uncle. Rin naman nakla ti kapkapyen na. Nagpungtot matan. Anya laki din. Inaramid mo ba na hindi pinagbabawal atik na Managraman ka talaga, Uncle. Ay, soft drinks ko ma. Ay, kat gumatang ka tapno makaraman ka iti soft drinks, Tata Claro. Kaya ko ma libre a soft drinks. Ay, awan itan ti libre. Gumatang ka tapno makaraman ka. Oray, tinapay la ko mga dapalaman na. Nabayaga pa na, wala jak na karamraman iti tinapay. Ay. Kit-kita man ti tinapay nga ikigamak, Tata Claro. Anya klase at tinapay day tabet. Munay. Ay, nagdakalmutan day ta munay. Ha? Ramanak man day ta munay mo bet. Nagdadakalmutan day ta. Saan ang mabalin, Tata Claro? Gumatang ka mo ta iti munay ang kanam. Ay, day ta nga rod munay mo ti kayat ko. Di ta ka man langan. Imadayaw mutan. Awan magdakas ngayon bagak. Dumaw daw atak mutlay ti munay. Marcelina! Ay, banyas! Apay nakigtot ka, kat inawagan na pa iti banyas. Ay, sinalbag ka! Apay asimrak ka dito'y balay. Nakalukat namin tiri daw mo. Iso am simre ka kon. Anya, Nasayop ko nga minanaimas ti lot-lotwem. pinakbag tilot-lutwag. San pa'y analutaw? Nan, ramanak mano naimas mutlaan. Anya, ramanam asan pa'y analutaw? Ramanak narod no naimas mutla ti timpla na. Nagpuskol at talaga ti panagrup-rupam, klaraw. Nangalaam iti karbangam nga umay agraman iti lot-lotwag. Si tamot. Kaslawan ti nagkadkadwaan ta. Anya ti kayat mo asawan? Nag-boyfriend. Kan nag-girlfriend tamot idi ununana. Tukak! Saan kitin? Idi na ita, kan may salang nga aldaw ang naadaan tayo ti relasyon. Wan at anak i-boyfriend ka iti sabali. Ngam na tayo mat nalipatan na tinagangas. Ay pumano ka kitdain, klaro? Isabwag ko kan katilot-lutot makitam. Saan Di mo raramidan day ta? Pumanaw ka nga rudal, no di mo kaya't asikatilotwag, salbag ka! Yay! Itay ka pa sinsin na ay, Uncle. Apay aya. Makmakan ko ma. Mabisin ka manahin, Uncle. Muna rod. Managbis-bisi na ka talaga. Ay, kwa. No kaya't mau, mapantalangan maki-birthday, Uncle. Ay sa dino. Ijay kabang-ibang abarangay, Uncle. Agkasanga ijay putot ni Manong Laray. Sino day talari? Ni ngay Manong Laray nga ex-kunday. Nakarwar gaya man iti pagbaludan ni Lari. Unanggal, mapanta maki-birthday, tapno malanitan day ta buksit mau. Ay, anya pailat araramidan tangay mo kong. Inta na Mala, mapantang rodan, Uncle Claro. Nakadumat na sa nga ilid Unyag paiso, Uncle. Nagadaw ti sa nga ilida. Inimbitaran na kakadi mo kong. Saan? Naamwak laeng ngagpasken ni Manong Laring ex-kunbay. Umay talatan atan na amuan tamot nga raw. Sa agay
tarantan ti bagbagita. Ay, umay ka. Ije kusina ti papananta. Ay, naghipas na talaga. Naghipas. Uncle, di mo unay tagraman Kikitain da kanda kita glutluto ni. Naimas ti lotoyo kakabsat. Saan da ngagtagtagari, Uncle? Apay ngamin ang makiramraman ka itilutluton da. Ramanak nga ron no naluton ti sidaan. Ramanak man da ito'y malutluto at abtaba. Ay mas. Huston, Uncle. Ay, da ito'y pa'y malutluto. Da ito'y pa'y. Ay, naimas. Naluton sa dayta na putahya. Uncle, ramanamot amin na putay. Nagawitan. Hapi nga gawid tan. Ay, nabsuga ko namang ramraman kadagiti malutluto a putahe. Uncle, umasidagan ni Manong Laray. Langhan natin makaungungay. Ha? Anya ti kahit asawan da ito tata. Rin naman amat amin ang dagiti malutluto. Anya lakit din ni Larry. Di ka din may lasin. Siyak ni Tata maklaro. Anya kumano si kan ni Tata Claro. Jack kayat tinaramid mo. Ay, kwa. Impasig ko lang ti baghik. Gaputam mo ka, Larry. Panang bastos tinaramid mo. Ay, dinanog na, Larry. Tapno agnagam ka. Dahito'y pay. Ay, Houston. Ay, matay akon. Ala, pumanaw kayon. Jack kayat makita ti panagrupro payo. Panaw! Umanaw ka din. Nagsakitin pero abagik mo kong. Ay. Basol mo matlaang, Uncle. Anawaan kang di ka matagpaanawa. Ay, mapantala ko makipangan yung makiramraman ka matan kadagiti ko siniraw. Nagtanang ka kumalaang, Uncle Claro. Amuyo lang nga rudin nga ex-convict niya nagpapaskain. Ay, dakmat damdamahin nakas deti mapasama kaniyak. Baliwan yon ti kasta nga rami jaw tapno saan kayo may sagsagmak. Ay, mo kong. Agbalbaliwakon. Anay ko. Leksyon ka na kayon dayta, Uncle Claro. Managraman kayon tubit nga main. Anya nga ita. Pinaramanan da kayon iti left and right adanaw.